Haremos a Bob Esponja y lo vamos a disfrazar. Necesitamos plastilina amarilla para hacer a Bob Esponja y necesitamos que sea cuadrada. Ahora necesitamos plastilina color mostaza y celeste. Le ponemos sus zapatitos. Le ponemos un cinturón y necesita una capa. ¿De qué podemos disfrazar a Bob Esponja? ¿Ya saben qué es? Con este sombrero. Le ponemos sus ojos, su nariz. Por supuesto, sus pestañas. Y es un vaquero. Nos faltan los grandes dientes. Y necesita a su amigo, que es una estrella. Tiene unos pantaloncitos verdes y su ombligo se ve. Este es Patricio. Oh, Bob Esponja es el sheriff. Patricio está sorprendido. Tengo un regalo, Patricio. Patricio, solo es un dulce. Juguemos con Yo Gabba Gabba. Este personaje es verde. Tiene dos tonos de verde. Uno es más claro y el otro es más oscuro. Así que necesitamos verde oscuro para sus pies, luego verde claro
luego otra vez verde oscuro y así vamos a continuar construyendo a nuestro amigo. ¿Ya saben qué personaje de Yo Gabba Gabba es? Más y más capas de color verde. Y por último, su cabeza. Un poquito de rojo por acá para su boca y pelo. Y su ceja y sus ojos. Aquí lo tienen, es Broby. El día de hoy, Olaf le dará un cambio de look a Elsa. Veamos cuál es su idea. Ok, está enrollando su cabello. Ahora Elsa no puede ver nada. Ok, tenemos dos coletas. Cabello azul y rosado. Y un corazón. ¡Es Harley Quinn! ¡Oh! ¡Elsa! ¡Ups! Elsa se prepara para cocinar. Vamos a hacer muffins. Tomamos un tazón. Le ponemos... Le ponemos muchas cosas. Muchas frutas. Dulces. La canasta. ¡Elsa! Ok, empezamos a mezclar todo. Y listo. Lo vamos a poner en su charola y lo vamos a meter al horno. A esperar. Ana y Olaf están viendo televisión. Ok, Olaf está viendo televisión. Ya llegó Elsa con los muffins. Uno para ti, otro para ti. Oh. No lo comas, Olaf.
Minions. Super Play-Doh. ¿Qué hace la plastilina amarilla y la roja? Si las combinamos, hacen a Minion Iron Man con superpoderes. Puede volar y disparar. Oh, el Minion Capitán América. Oh. Upsi. Oh. Está enojado. Es Minion Hulk. Y está súper enojado. Oh.